Et parfois je me sens impuissant, inutile, dans l'incapacité de tout, restant là à ne plus rien pouvoir faire ou dire, être aveugle et sourd et imbécile encore, silencieux de ma propre imbécilité, attendre et subir mon impuissance, être démuni et devoir renoncer, être immobile, dans l'incapacité de prendre la parole, de prolonger le discours, de répondre, de dire 2 ou 3 choses imaginées dans la solitude et qu'on pensait essentielles. Et parfois, je me sens inutile devant le monde. Dans ma propre impuissance, dans mon désarroi, chercher à me rassurer moi-même et aller, résister, aller au-devant des autres désarrois plus grands encore, plus douloureux, plus secrets, interdits, sans le droit à la parole. Prétendre à sa petite mission, l'exercice de ses droits, avoir un devoir, jouer son rôle, se l'accorder. Être dans la cité, être au milieu des autres, avoir le droit immense de pouvoir parler, être responsable de cet orgueil, être conscient de ma force. Ne pas craindre mon propre déséquilibre et mes hésitations. Raconter le monde. Ma part misérable et infime du monde, la part qui me revient. L'écrire et la mettre en scène. En construire à peine, une fois encore, l'éclair, la dureté. En dire avec lucidité l'évidence. Montrer sur le théâtre la force exacte qui nous saisit parfois, cela, exactement cela. Les hommes et les femmes tels qu'ils sont. La beauté et l'horreur de leurs échanges, et la mélancolie aussitôt qui les prend lorsque cette beauté et cette horreur se perdent, s'enfuient et cherchent à se détruire elles-mêmes, effrayées de leurs propres démons. Dire aux autres, s'avancer dans la lumière et redire aux autres, une fois encore, la grâce suspendue de la rencontre, l'arrêt entre 2 êtres, l'instant exact de l'amour, la douceur infinie de l'apaisement. Tenter de dire à voix basse la pureté parfaite de la mort à l'œuvre, le refus de la peur et le hurlement pourtant soudain de la haine, le cri, notre panique et notre détresse d'enfant, et se cacher la tête entre les mains, et la lassitude des corps après le désir, la fatigue après la souffrance et l'épuisement après la terreur. Et parfois je me sens impuissant, inutile, dans l'incapacité de tout, restant là à ne plus rien pouvoir faire ou dire. Être aveugle et sourd et imbécile encore, silencieux de ma propre imbécilité. Attendre et subir mon impuissance. Être démuni et devoir renoncer. Être immobile dans l'incapacité de prendre la parole, de prolonger le discours, de répondre, de dire 2 ou 3 choses imaginées dans la solitude et qu'on pensait essentielles. Et parfois je me sens inutile devant le monde. Accepter de se regarder soi pour regarder le monde. Ne pas s'éloigner, se poser là au beau milieu de l'espace et du temps, oser chercher dans son esprit, dans son corps, les traces de tous les autres hommes, admettre de les voir, prendre dans sa vie les 2 ou 3 infimes lueurs de vie de toutes les autres vies, accepter de connaître au risque de détruire ses propres certitudes, chercher et refuser pourtant de trouver et aller démuni dans le risque de l'incompréhension, dans le danger du quolibet ou de l'insulte, aller démuni, marcher sans inquiétude et dire ce refus de l'inquiétude comme premier engagement. Être fragile et désemparé devant les bruits de la guerre, les bruits avant-coureurs de la guerre, les bruits effrayants et si proches de la guerre, les entendre, croire les entendre et ne pas savoir les traduire, les prendre et les donner, en rendre l'exacte incertitude, être là, incapable de dire la vérité. Et la saison suivante? Joli mot lorsqu'on y songe. La saison suivante. Quelques nouveaux autoportraits, encore, fabriqués de toutes pièces, mensongers et fiers de l'être.
De faux aveux longuement répétés, des déclarations d'amour et des souvenirs inventés. Plus beau toujours que cela si beau qu'on croyait vrai. Des photographies noires et blanches. Un ou deux reflets dans l'obscurité, le frémissement à peine, le grincement du bois. Le bruit d'un pas qu'on croyait perdu. Des ombres et des fantômes. Spectres et balivernes. Un messager à l'heure où la nuit tombe. Des anges et des voyous. Les morts et les vivants. Quelques reines mélancoliques. Toujours. Et des meurtrières. Et des meurtrières, convoquées une fois encore pour une dernière pavane. Des honnêtes hommes et des crétins sublimes. La mort à l'œuvre. Le désir au corps. Les hommes et les femmes. Une histoire invraisemblable de menteurs. La tendresse pour les magiciens débutants. La peur malhonnête pour les vieux trapézistes. Des traces et des regrets. Un remords ou deux. Les mots. Le chant des mots. Le rire imbécile des mots parfois. Leur douleur. Juste. Des ritournelles aussi. Rengaine convaincue. Obligatoire. L'année dernière, déjà. De la fumée. Sûrement. Tiens, on va se gêner. Et par écran entier. Et des animaux lents et graves. Cela, ce serait bien. Et la folie terrible de ceux qui ont vu. Le calme après la guerre. Les secrets qu'on devine. Et la douleur inconcevable de ceux qui se taisent. Et des danses nonchalantes. Probable. Espérons-le. Danse des amants qui savent déjà devoir recommencer demain. Demain. Même heure. Même heure. L'air entêtant de la chansonnette. Comment c'était déjà? Comment c'était déjà? Et juste, à la fin, le silence. Un long temps à ne plus bouger. Les uns et les autres. Face à face. À s'attendre. Chaque côté de la scène. Se désirer une fois encore et se regarder disparaître en se saluant. Accepter de se regarder soi pour regarder le monde. Ne pas s'éloigner, se poser là au beau milieu de l'espace et du temps. Oser chercher dans son esprit, dans son corps, les traces de tous les autres hommes. Admettre de les voir, prendre dans sa vie les 2 ou 3 infimes lueurs de vie de toutes les autres vies. Accepter de connaître au risque de détruire ses propres certitudes. Chercher et refuser pourtant de trouver. Et aller démuni, dans le risque de l'incompréhension, dans le danger du colibé ou de l'insulte. Aller démuni, marcher sans inquiétude et dire ce refus de l'inquiétude, comme premier engagement. Et parfois je me sens impuissant, inutile, dans l'incapacité de tout, restant là à ne plus rien pouvoir faire ou dire. Être aveugle et sourd, et imbécile encore, silencieux de ma propre imbécilité. Attendre et subir mon impuissance. Être démuni et devoir renoncer. Être immobile, dans l'incapacité de prendre la parole, de prolonger le discours, de répondre, de dire 2 ou 3 choses imaginées dans la solitude et qu'on pensait essentielles. Et parfois je me sens inutile devant le monde. Accepter de se regarder soi pour regarder le monde. Ne pas s'éloigner. Se poser là au beau milieu de l'espace et du temps. Oser chercher dans son esprit, dans son corps, les traces de tous les autres hommes. Admettre de les voir. Prendre dans sa vie les 2 ou 3 infimes lueurs de vie de toutes les autres vies. Accepter de connaître au risque de détruire ses propres certitudes, chercher et refuser pourtant de trouver, et aller démuni, dans le risque de l'incompréhension, dans le danger du colibet ou de l'insulte, aller démuni, marcher sans inquiétude et dire ce refus de l'inquiétude comme premier engagement. Être fragile et désemparé devant les bruits de la guerre, les bruits avant-coureurs de la guerre, les bruits effrayants et si proches de la guerre, les entendre, croire les entendre et ne pas savoir les traduire, les prendre et les donner, en rendre l'exacte incertitude, être là, incapable de dire la vérité. Et la saison suivante? Joli mot lorsqu'on y songe. La saison suivante. Quelques nouveaux autoportraits, encore, fabriqués de toutes pièces. Mensongers et fiers de l'être. De faux aveux longuement répétés, des déclarations d'amour et des souvenirs inventés. Plus beau toujours que cela si beau qu'on croyait vrai.
des photographies noires et blanches. Un ou deux reflets dans l'obscurité, le frémissement à peine, le grincement du bois. Le bruit d'un pas qu'on croyait perdu. Des ombres et des fantômes. Spectres et balivernes. Un messager à l'heure où la nuit tombe. Des anges et des voyous. Les morts et les vivants. Quelques reines mélancoliques. Toujours. Et des meurtrières. Et des meurtrières, convoquées une fois encore pour une dernière pavane. Des honnêtes hommes et des crétins sublimes. La mort à l'œuvre. Le désir au corps. Les hommes et les femmes. Une histoire invraisemblable de menteurs. La tendresse pour les magiciens débutants. La peur malhonnête pour les vieux trapézistes. Des traces et des regrets. Un remords ou deux. Les mots. Le chant des mots. Le rire imbécile des mots parfois. Leur douleur. Juste. Des ritournelles aussi. Rengaine convaincue. Obligatoire. L'année dernière, déjà. De la fumée. Sûrement. Tiens, on va se gêner. Et par écran entier. Et des animaux lents et graves. Cela, ce serait bien. Et la folie terrible de ceux qui ont vu. Le calme après la guerre. Les secrets qu'on devine. Et la douleur inconcevable de ceux qui se taisent. Et des danses nonchalantes. Probable. Espérons-le. Danse des amants qui savent déjà devoir recommencer demain. Demain. Même heure. Même heure. L'air entêtant de la chansonnette. Comment c'était déjà? Comment c'était déjà? Et juste, à la fin, le silence. Un long temps à ne plus bouger. Les uns et les autres. Face à face. À s'attendre. Chaque côté de la scène. Se désirer une fois encore et se regarder disparaître en se saluant. Accepter de se regarder soi pour regarder le monde. Ne pas s'éloigner, se poser là au beau milieu de l'espace et du temps. Oser chercher dans son esprit, dans son corps, les traces de tous les autres hommes. Admettre de les voir. Prendre dans sa vie les 2 ou 3 infimes lueurs de vie de toutes les autres vies. Accepter de connaître au risque de détruire ses propres certitudes. Chercher et refuser pourtant de trouver et aller démuni dans le risque de l'incompréhension, dans le danger du colibé ou de l'insulte. Aller démuni, marcher sans inquiétude et dire ce refus de l'inquiétude comme premier engagement.